Pak Robi? Ya. Ya, Pak. Mana, Pak? Ke Kemayoran, Pasar Jiung. Dak dikduk hatiku dak. Dari mana, Pak? Orang Padang, ya? Ndak. Saya orang Jakarta. Aduh, betul lah. Balogat aja orang mah. Kamu orang Padang, kan? Indak, Pak. Aku orang Jakarta. Kebetulan aku banyak teman aku orang Padang. Jadi, ada bahasa-bahasa Padang. Alah, awak lo di duto neh. Urang Padang bajauah rumah. Anta ni ka Jiung ah. Apa? Apa? Pura-pura ndak mangarati lo. Iya, Bapak ngomongnya antangkan, saya nggak ngerti. Antarkan saya ke Jiung, bro. Iya. Nah, oke. Lu, gue, nah, udah ngerti kan sekarang bahasanya? Sumpah, Pak, Pak ndak urang Padang. Awak yakin Apak urang Padang mah. Ngapa kamu ngotot-ngotot gitu sama aku? Aku bilang tadi tuh aku bukan orang Padang. Amuah doso. Awak yakin bana kalau Apak urang Padang. Kini ko, Pak, wak sumpah, Pak. Indak, ambo ndak urang Padang. Alah, tabongka. Ah, Apak jangan bohong dah sekarang, Bapak jujur aja. Ah, di ma kampuang? Ah, kini ko ndak usah lah baduto Pak ka awak lai. Baa kok malu Pak mangakui sabagai urang Padang? Ah, baiko mah, sanak. Ambo sabananyo ndak malu, nah. Ah, tapi, sanak, ah, Padang. Ah, nyo, sia namo? Robi. Ah, awak Wen, Wen. Sanak. Sabananyo bukan malu, sanak. Tapi baalah awak sabananyo malindungi namo urang Padang sabananyo, sanak. Urang Padang kan jarang mandari driver online ko, sanak. Mangaleh baju, mangaleh nasi, kayo-kayo, sanak. Tu awak bansaik, tu awak malu, sanak. Apo lo maluan, kan narik Grab yang penting halal mah. Kalau maliang wak yo malu wak. Iko wak narik Grab oto rancak naiknyo. Ndak. Dah, awak ka Kemayoran dah, Jiung dah.